ngantri truknya teman-teman. Jalannya dan jembatannya licin, ngantri cari posisi yang tepat untuk bisa berat. Banyak yang ngantri teman-teman truknya. Nah, itu satu amblas itu. Jalan berlumpur, tersiram hujan. Itu teman-teman lagi pasang ancang-ancang. Bukan supir kaleng-kaleng. Dan jalannya ini becek, perlu kesabaran dan keahlian. Truk sawit teman-teman. Ini teman-teman lagi dipasang tali slang untuk nanti ditarik. Banyak truk yang ngantri. Woi, ini dia teman, driver handal. Driver kemarau.
Ini dia supir andalan kita, supir kalajengking. Iya. Apa nagbuan? Mutar maju ya nggak bisa.